Tóile ehón Mokkawala zibábe zulum askar goijjé, hódor baáre sahabaye keram óite Rosul sallallahu alaihi wasallam óite biyagunore céc foijjonto Mokkattún baáre zagói foijjé. Tóile Allah pake ki hoiyé? Tuáñrare zará zulum goijjé, tuáñra tarálloi zuddó goró, ayat ibá nazil óiye. Ehón añár bái Abu Morwan Salame ei ayattó foriyóre duc dedde hare, zará endilla mozlum zulumor cikar, zalem loi zuddó goríbolla tiyaiye, tarár biruddé kilif lamar. Ehón yiántu añí añár aziz muhtaram bái Abu Morwan Salamare hétab gorír. Ze woton Arkanor moiddé ze zug zug dóri jenosaid óiye, zulum óiye, ze zulum toccuddudor harone, ze jenosaidor harone, ze céc foijjonto Ruáingattún fiddá balor thíkiyóre tarattún ekkán hamor anjam diya foijjé. 2012-r moiddé onora deikkó, dawot dibolla zará baáre taráre foijjonto jenosaidottún Buddhist gormene taráre foijjonto bad no raké. Dawotor amol loi neille dilla maincóre. Kulosdur doroza bon gorí jenosaid ek elakattú ek elakat zai no fare. Tóile ei cómoi íbar moiddé bibinno bábe Ruáinga cesta goijjé, kintu hono dóronor mukabela goríbolla toufik no óibo. Zodiyo Ruáinga millotor bútore pucida toror uggwá organaizecon asíl, zibár nam Amanatun Najah, zibár nam Amanatun Najah. Ei Amanatun Najah ibá somosto ulama ól, zará Arkanor boro boro ulama ól, muhaddisin ól, mufti ól, tará doloboddó ói uggwá organaizecon goijjíl de, batini bábe honikiyé hoi no fare fán, Buddhist gormenor forma jasus tabbe óle lagai di no fare fán gorí endilla pucida toror uggwá organaizecon tará íbar uore mehénot gorí giyé kuwot cókti goríbolla. Tará goijjíyo. Bilahér 2012-r maramari haçahaçir fore Cék Amir Muhtaram Ataullah Jununi soho kissú sáñti ólore loi Arkanor zominot laimmi. Ulama óle taráre sarimikká folo goijjé, héyal goijjé, céc foijjonto tará hámaka ham goróinna, céc foijjonto Arkanor ulama ól beggún doloboddó ói alem ólor kiyadotor uore eilla uggwá organaizeconor maiddom diyóre ham óiye. Ehón ei onora zano ze añí ARSA tonzimor becá-becí mukálefot goijjílam ek cómoi. Ehón añí ARSA tonzimor kiyó no, na mutorojjom, na añí ARSA tonzimor hono uggwá manúic. Only ekkán hók zatir muntu, duniyair muntu tulí dóronnan bicí dorhari buzíyore hotá iín hoóidde no, otóba hotá iín hoón dorhar nái. Añára onorar moto házaro manúic social midiyat no mate, tarár din zar. Tóile ehón añíyo zehetu becá-becí mukálefot goijjí, bibinno saidottú telifon wagaira aiccé ze engori ki mukálefot gorór, ARSA tonzim ibá hókkaniyotor uore. Kibábe? Ulama ólor fáisala mote. Hon ulama ól? Zará Arkanor zominor ulama ól. Toi endilla bibinno madarase diniyar moidde zugazug gorí baade tará beggúnottún ekkán zinis zanilam ze Arkanor zominot engori zulum tocaddud ór, eçe endilla endilla kissú manúic uçiyóre en ekkán ham gorér, zinis iyanor fáisala ki óit fare? Fotuwa tolob goillám. Somosto madarase diniya ziín loi zugazug gorá giyé, boro boro cóksiyot ól zarár loi zugazug gorá giyé, tará beggúnor ekkán fáisala, ze elakar zulum tocaddud ór, e elakar boro boro ulama ólor fáisala ziyán iyan. Tará cóbdo ki hoilo? Fotuwa ki dilo? Ze elakat zulum tocaddud ór, e elakar boro boro ulama ólor fáisala ziyán iyan. Tóile céc foijjonto kéyal gorí sailam de, fáisala honnán, ze Amanatun Najar ulama ól doloboddó óiyore ARSA tonzimor matahát ói ulama ólor kiyadotor uore ekkán ham gorí zar. Tóile bilkul jaiz torikar uore. Zani one hoiba kuwot cókti, kuwot cókti hodin hono asmanttún dairek aiyé de no, iín bonda gorí lode. Rosul sallallahu alaihi wasallam Makkattún Modina hijrot gorí gorí loi. Tóile Allah pake ayat ibá nazil goijjé. Tohón kafer ólor uore, kafer ólor loiyóre tará zuddó mukabela, za za gorán asé goijjé. Ehón one ze uggwá ayate korima telawot goríyore ARSA tonzimor fiçor uore ze duc safor, bilkul sorasor golotot asó. Kiyá? Zulum tocaddud onor uore no ówa de tolla, onor maa boinor uore no ówa de tolla, Islamore endilla buijjó de tolla. Onora bidecót asó, bairor decót asó, zeçé mukaifor batac, esir batac, Ar tar fúañre fúañre, ki nam zani, endilla saf hoijja manúic loi uçá boca, zulum tocoddudor cikar no ó, etolla yíanor mormo buzá no za. Ene foijjó thík asé, amolot nái. Ek to foron, ar ek to fori amolor uore aiyón, amolor uore aiyón yían arek hotá. Zanon ek zinis, manon arek zinis. Alhamdulillah, Rohingyar ulama ól, mozlum ulama ól ebong Rohingyar awam ól zaneró ebong maneró. Tóile onora zara endilla mukhalefot gorór, bilkul sorasor onora golotot asó. Allah pak onorar somozot, fahamot, elomot mozid borkot douk, buzibar toufik douk. Arekkán hotá sual goríba de zani ze ARSA tonzimor harone beca beci zulum tocoddud óiye, bibinno manúic kotole garot óiye, endilla kissú hotá onora barbar hoi táko. Zinis yían fúnilo. Arkanor zominor bútore tabbe jasus forma furaiya asíl. Alem alemor birudde asíl, endilla bibinno mastor mastoror birudde asíl, awam awamor birudde asíl, formagiri jasusgiri asíl, bútore bútore ekzon arekzonolla endilla kina bogzo endilla asíl, adawoti ducmoni asíl. ARSA tonzimor uor, ARSA tonzimore zette ulama ókkole kiyadot diyére, Abu Ammarore amir maniyére zette endilla uggwá organization goijje, bibinno manúic tonzim ibar moidde add óiye. Add óiyére tara pucida toruror ek ekzonottú ek ekzone dhoilla fodhoilla gorí bodola loiye. Kiyá Buddhist gormentor lagai di kiyór lokkó lokkó tiañ hóti goijje, ar kiyór zaga zomin hári loiye, dhoilla fodhoilla zulum askar goijje, itara suzuk faiye mottor ARSA tonzimot add óiyére endilla hodin ham gorí felaiye, zin ARSA tonzimor rulot nai. Tóile onora elzam hán dodde hare? ARSAre. Tóile ehón zinis yían loiyóre to onorattú hissa lona asíl, beggúnottú hissa lona asíl, kiyá biyagunolla jehetu foros. Tóile ehótallai ar añí bicéc gorí ere kissú leká hagos wagaira tuli diyé Bayanul Quran wal Hadith gurufot. Onora tamam báiyain zara Abu Marwan Salamar gurufot asó, gurufor moidde zinis ín onora bilkul loi zaiyóre diba, íbattú aró beci faida óibo. Kiyá ekzon somozdar manúic, íba hono añárar ducmon no, añára íbar ducmon no. Buzá buzát bec komor eddur. To kiyá báiye yíano hoiye ze 11 minit 27 sekend kilibot sobor gorí boi táibolla. Mokkawala engorí zulum goijje Rosul sallallahu alaihi wasallam ar sahabaye keramore, tara ki sobor gorí boi táikkil de? Naki Modina hijrot gorí baade kuwot joma gorí naki kafer ókkol loiyóre zuddot de jihad goijje de? Rohingya millot endilla hijrot goríyore, kuwotore joma goríyore, ekkán ham gorí zar. Agoite endilla plan asíl, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallam ebong sahabaye keramor bútore endilla plan asíl, tara dile dile, ki nam zani, endilla óito ze tara ekkán ham goríbolla bare bare endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu fusar goitto sahabaye keram. Allah pak ayat nazil goijje, tuáñra sobor goró. To bila ahér fore zaiya dada Allah ayat nazil goijje, zehón somoi óiye. Tóile yían yó Rohingya millotor dilor moidde endilla ekkán tomonna torob asíl ze zulum tocoddudor cikaror harone añára mukabela ká gorí no farir. Bila ahér ó dada alhamdulillah, ei Amanotun Najar ulama ól doloboddo óiyore, ARSA tonzimor matahat ói, ARSA tonzimor, ki nam zani, ARSA tonzimor kiyadot diyore, tara ekkán hamor anjam diye, te endilla, alhamdulillah, filhal obostár moidde ARSA, ARA, Mahas, itara ek dol ói giyói. RSO arek dol asé. Tóile ehón kuwotor obab nai, alhamdulillah. Aslaha luwaiye lonkore sari mikká. Ar pucida toruror bibinno saidottún helefó jari sari asé. Er foreyó onora ze hodin kilokal gorór social midiyat, yíanor dara millotor zehennin muntocor ódde gunar bagi onorai óiba. Ke zulum tocoddudor cikar onora no de tolla yíanor mormo no buzor ze Mog bagi aziya beca beci maiyafua ól ehóno dóri loi zaiyóre Mog bagir átor moidde bout zobon maiyafua ól zulumor cikar. Raite dine zena gorer. Zeçé doroza bon goríyore closed door genocide goijje zuk zuk dóri, Rohingya yó zuk zuk dóri mehenot goijje. E zagar moidde onora social midiyat ai awam pablikor zehenore zebabe muntocor gorór, bilkul Allar darattún basonnan beci muckil óibo, Allah, Cekh. Endilla onora aró zedún báiyain asó. Alhamdulillah, Rohingyar ulama ól, Rohingyar nojowan ól, Rohingyar am pablik, elome helome zeddúr zane, ulama ólor matahat ói tabe óiyore, tara amale salehat gore. To onora sóhi, gaire sóhi hoiyore zin tin hodin gorór, bilkúl onará hosárat asó folla. Allah pak onoráre toufik douk. Tobe añí eén no dekí, añí ARSAr uggúa kissú, añí ARSAr mutorojjom óilam ba ARSAr, añí ARSAr kissú no. ARSAr loi taalluk nái. Tobe hók hotágan hámaká to zatir muúntu tuli dóran nan beci dorhar óiye. Etolla ehóno ARSA hókkaniyotor uore asé, tohóno hókkaniyotor uore asíl. Beggúnor tonzim ibar moidde zuriyóre kiyadot dibolla beggúnolla rasta hoito ba kúla. Añár loi zodiyo ta taalluk nái honikiyór loi, añár loi zodiyo honikiyór loi ta taalluk nái. Añí zeddúr buzír, zeddúr zanir, eddúr onoráre hoóir. Allar dórattún basibálla. Etolla añár aziz muhtaram báiyor, ze ayat ziyót fito iyór moidde fit goró, bukzo loiyóre honó ekkán zagar moidde honó ekkán hotá zodi hoódde óite gile, bilkúl zinis yián sorasor onorá golotot tákiba. Ruáingga millotor uore zuk zuk dóri zulum tocoddud óiye, etolla Ruáingga millot ei zalemor loi mukabela goríbolla ekkán hamor anjam diyé. Ziyán alhamdulillah ehón tará kamiyabir torof. Muúmikká Allah pak taráre aró kamiyab goríbo. To kuwot cókti asmanottú aiyé de no, onorár moto cóksiyotol bái bondú ól joma óiyore, bukzo adawoti loi pec nuwai, izzote hétarame pec aiyore, ekzon arekzon loi boiyore, sula foramorco goríyore ekkán hamore anjam de de. Zodiyo onorá, ki nam zani, Taife Monsura buli hoiyore dabidar. Kintu hádisor uore amol hoddúr gorór onorá, ayate korimar uore amol hoddúr gorór onorá. Kiyólla onorá solfus salehinor ze namor uore asó, ahle hádisor ze namor uore asó, to endilla hádis edde Kurane Mojidor ayate korima, inor uore hoddúr gour asé? Zodi asé de óile, ei mozlumor birudde ká? Mozlum Ruáingga ar hoto bosór, hoto din zulumor cikar óibo? Bilahér Ruáinggar zulum háibolla nosá, ebar bodola loibolla, Ruáingga kuwot cóktire joma goríbolla doloboddo ór. Yíanor moidde bilkúl onorár kirdar tákon nan dorhar. Allah subhanahu wa taala onorár moto cóksiyot ólore hedayot wala elome amole nowaza gorouk. To ze honó uggúa zatir uore zodi zulum tocoddud ódde óile, tóile bilkúl zati ibar hókkani ulama óle ziyán faisala loibo, yíanei faisala. To Ruáinggar ulama ólor bútottu amanotun najar ulama óle ziyán faisala loiye, onorá beggúne fúinno Cékul Hádis Maulana Mustak Safi ibá amanotun najar uggúa boro cóksiyot asíl. Arkanor cómosto ulama ólor basá ekzon cóksiyot, ekzon Cékul Hádis. To tará doloboddo óiyore ekkán hamore anjam dil. Ar endilla ARSA tonzimor moidde ulama bodi, ulama cura biyagin asíl, zodiyo tarár bútore afosor banaboni, yá buzá buzát gondugul óiyore zin kissúta hosára óiye. Allah pak tamam hozorot ólore toufik douk, bukzo adawoti ducmonittún bori tákibolla Allah pak toufik douk. To añí eçé za hoiyí, hotá óiye de óile, búl óiye de óile, maf gorí diba. Allah pak tamam báiyaindóre bála rakók. Ar añár e kilippan añár bái Abu Morwan Salamore foóñsai diba. Ar eçé kissú leká hagos wagaira tuillí, iín tino biyagin ibáre foóñsai diba. To biyagúnore Allah pak elome amole nowaza gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.